У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Магутнасцю любові, што свеціць, Ён дасць нам духа і сілу і моц. Спявай, святы, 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 святы. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. На гэтай святой урачыстай імшы хацеў бы прывітаць найперш брата нашага Максіма Варанюка. Асаблівы дзень ён сёння перажывае, калісьці 10 год таму распачаўся ягоны такі спецыфічны шлях. Шмат ён прайшоў на гэтым шляху, аж такая вось барада ў яго вырасла. І хіба трошкі валасоў страціў. Але гэты шлях вельмі прыгожы, адказаў на такое пакліканне быць братам. І некалькі дзён таму ў Докшыцах у пятніцу атрымаў святарскае пасведчанне. І вось сённяшняя святая імша, яна называецца такой прыміцыйнай. Усё, што першы раз робіцца, яно вельмі такое хвалюючае. Мама паблагаславіла яго, некаторыя людзі всплакнули. Але будзем за цябе маліцца, каб гэты шлях, які ты распачаў 10 гадоў назад, працягваўся далей, глыбей да святасці. І таксама цябе папросім падчас гэтай імшы прыміцыйнай маліцца за нас. Але мы, як супольнасць парафіяльная, тут 10 гэтых гадоў будаваліся, пабудавалі гэтыя сцены, дах, каб уладкаваць такі наш быт парафіяльны, мы будаваліся такія цаглінкі жывыя. Павялічваецца гэтая парафія, каб ты бачыў, што ёсць дзе служыць у Беларусі, бо шлях твой быў такі, што і праз Польшу, і праз Італію, і добра, што ўжо вярнуўся. І сёння ўсе мы хочам атрымаць тое прыміцыйнае благаслаўленне, якое прыраўноўваюць, скажем, да благаслаўлення Папы Рымскага. Праз увесь год будуць яго называць неопрэзбітэрам. Такі новы, маладзенькі святар, не гледзячы на тое, што ўжо вялікая і густая барада. Дарагія браты і сёстры, гэтую святую Эўхарыстыю, мою першую святую Эўхарыстыю, я прагну менавіта цэлебраваць у інтэнцыі усіх тых, хто быў на дарозе майго паклікання, на дарозе майго жыцця, за маю сям'ю, за маіх родных і блізкіх. І таксама за гэту парафію. Парафію, якая мне неабыякавая, якая мне вельмі блізкая, якая ўжо не раз мне дапамагла. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму, Для вашего брата, нашего брата, для Максима. Я ганаруся, што яго ведаю. Мне нас збліжае тое, што ён вельмі любіць літургію, мне это падабаецца. Я жадаю, каб ты, Макс, заўсёды цэлебраваў кожную Эўхарыстыю, як бы яна была тваёй самай першай і самай апошняй. Будь святым святаром. Амен. Słów dla brata Maksima. Słyszy mnie? Maksik, pozdrowienia dla Ciebie, bądź dobrym kapłanem, cierpliwym i zapraszamy do Polski. Максім, будзе цяжка, але жадаю, каб ніколі не шкадаваў. Трымайся. Што скажаш для брата Макса? Максім, як заўсёды, можаш лічыць на мяне. Няхай так будзе. Амен. Калі ласка, родныя, і тут быў брат. А вот я щас Пару слоў для брата Максіма. Што бабуля скажа для свайго ўнука? Что бабушка скажет Максиму? Бабуля очень рада за Максимку, каб яму Бог помогал у ягонай такой тяжелой работе. тяжелом труде. Вот. Каб ён меў сілу на ўсё, каб ён любіў прыхажан сваіх, каб ён быў добрым ксяндзом. Дзякуй вялікі для брата Максіма. Цёця желае найлепшага самага, што Бог, добры Бог выбраў яго, значыць, ён будзе радам з ім. І будзе ўсё у яго жизни будзе ўсё хорошо, потому что Максим у нас замечательный и очень добрый, очень отзывчивый с детства причем. Я думаю, что добрый Бог не зря яго выбраў, каб ён служыў яму. Ну, ён яму дапаможа. Добра, дзякуй вялікі. Давай, Короче, пару братан, слоў. Красавец. Пускай, скажем, растет в ширину, борода у него густеет, А волосы редеют. А волосы и так уже охузели. Дзякуй вялікі. Што скажаце для брата Максіма? Ой, усяго добрага я вам. Поздравляю его. Я первый раз на такім прысутнічаў. Добра. Вельмі спадабалася. Добра, дзякуй вялікі вам. Што скажаш для брата Максіма добрага? Альбо злога? Только доброго. Даров Духа Святого на каждый год его жизни. А як доктар, што скажаш? Здоровья. Здароўя? Да. А яшчэ што? Хватит. І яшчэ раз здароўя. Здоровья. Добра, дзякуй вялікі. Ой, да, здоровья крепкого и много-много сил для плодотворного труда. Чтобы всем он, всему костелу, всей парафии радость приносил. Родители, чтобы им гордились, родные и близкие, чтобы он сам получал сплошное удовольствие от того, чем занимается. Дзякуй для брата Максіма. У ягоную такую вялікую ўрачыстасць. Пару слоў. Ой, хочется поздравить с этим большим праздником. Это, наверное, самый главный праздник в жизни от всей нашей семьи. Пожелать, Сям'я далучаецца. пожелать всех Божьих ласк, чтобы его этот путь, который он выбрал, был светлым, легким, чтоб всегда светила его путеводная звезда и чтоб Пан Бог всегда его благословлял. Дзякуй вялікі за інтэрв'ю. Ну, віншуем брата Максіма з гэтым яго святам. Жадаем яму добрага шляху у святарскім такім прызванні, каб усе яго пачынанні мелі добры плён, каб павялічылася тая парафія, у якой ён будзе служыць, і каб нёс ён толькі добрыя словы ад Бога сваім слухачам. Добра, дзякуй за сказаць. А я жадаю, каб у ту парафію, якую Максім, ну, сам Дзіма просто сорваў з языка. Каб у ту парафію, якую будзе Максім, яна павялічвалася і прыходзілі людзі сапраўды праз яго словы. Вельмі моцна усю імшу ядналася з тваёй маці. Мне такія моцныя наконт гэтага перажыванні. Я вельмі люблю вашу сям'ю за тое, што яна такая кансакраваная на палову. І каб найперш я маці жадаю моцы і вялікага даверу. Дзякуй вялікі, Максіма. Хочам сказаць для яго маці, якая яна шчаслівая, што яе дзеці, яе дзяцей прызваў Бог. Хай ей дасць Бог здароўя, каб дапамагаў, і каб усім яе сынам была светлая дарога ад Бога. Дзякуй вялікі. А сказаць? А я яму скажу, пажадаю Максіму нелёгкай службы, роўнай дарогі і цярпення вялікага. Добра, дзякуй вялікі. Я бы тоже хотела пожелать ему терпения, чтобы он нас принимал такими, як мы есть. И Каб цярпеў нас. Терпел нас. Добра, дзякуй вялікі. Маладзёж сярэдніх гадоў. Што хоча пажадаць для брата Максіма? Святости. Счастья. Дзякуй вялікі. Хочу, каб здоровьечко было. Министранты. Было здоровье и терпение. Всего тебе хорошего. Я рад, что ты дождался этого дня, что было все так хорошо и красиво. Короче, мы всегда с тобой, ну, мы тебя все любим. Давай. Поздравляю тебя с этим знаменательным днем. Желаю тебе, чтобы ты дальше шел по этому пути, чтобы ты навернул до веры много других людей, чтобы твое слово магло закрануць і сэрца іншых людзей, і каб яны умацоўваліся у веры у Пана Езуса Хрыста. Добра, дзякуй вялікі. Семейная пара. Что скажете пару слов для брата Максима? Мы счастливы, что сегодня собрались. Поесть. Поесть, даром. Właśnie. Для Игоря, для Максима. Ну, что скажете? Рудик скажет. Мы. Мы. Докшская моладзь. Моладзь. С города Докшицы. Да вы что? Честно. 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 Честно, честно. Честно, пречестно. Ну и что вы ему поздравляете? Счастья, здоровья. Денег не будем желать. Святости, святости. Усё, дзякуй вялікі для брата Максима. Серьезно? Серьезно. Он бессмертный. Ура! Ура! Ну, для брата Максима, калі ласка. Віншуємо. Віншуємо. Щастя, здоров'я. Всіх Божих ласк. Так, не треба так близько. Так, всіх Божих ласк, каб заўсёды все покликання, каб радасці яго выконваць. Так. Дзякуй вялікі. Калі ласка, пару слоў для брата Максима. Для брата Максима? Ой. У яго такі дзень. Такі доўгай і шчаслівай творчай дзейнасці. Мы очень Каб рады усё за было брата. весела ў жыцці і так, як светла, як сённяшні дзень. Добра, дзякуй вялікі. Она приковалась всю жизнь его служению, направляла его ко Христу и людей, которые были верены, тоже направляла ко Христу через него. Дзякуй вялікі. Что сказать? Хороший сегодня был день. Он, наверное, продолжается. Ну да. Пакліканне хорошее. Я думаю, Максиму ждет светлое будущее. Дзякуй вялікі. Пару слоў для брата Максима. Хороший В его такой ксёндз. день. Да? Ага. А что ему пожелаешь? Удачи и хорошо проводить святые имши. Дзякуй вялікі. Пару слоў для брата Максима. Пусть Бог несет его в своих руках, утверждает и ведет, и помогает на его пути. Божьего вялікі. благословения. Ну што сказаць? Ну, Максім, жыццё толькі пачынаецца. Вот. Каб не прывыкаў. Каб памятаў служыць, служыць і яшчэ раз служыць. Дзякуй А сілы вялікі. толькі у Хрысце. Дзякуй вялікі. Літургічнае адзенне, Рэспубліка Беларусь. Пару слоў для брата Максима. Что можете ему пожелать? Мы желаем ему хорошей службы, хорошую парафию, хороших парафиян, чтобы у него все там складывалось великолепно, чтобы он, как сказать, чтобы Господь присутствовал всегда в его жизни. Присоединяемся. Да? Присоединяемся. Божай ласкі і дароў ад Духа Святога. Дзякуй вялікі. Было классно. Я очень много плакал, очень эмоционально, но было классно. Мне очень все понравилось. А что хочешь сказать маме? Маме? Просто так, ну, Да я как бы все сказал, она знает, что я ее люблю. И это, наверное, самое сильное и самое главное, то, что я ее люблю. Больше а брату твоему одному другому? To jest najlepszy brat z Białorusi. No, tak, najlepszy. Браво. А братьям я хочу сказать, что не важно, что ты делаешь в своей жизни и как ты это делаешь. Важно, чтобы все было согласно с Господом Богом. А всё Игорь, как викинг. Как два плеча одной головы. Так? Ну вот так, ладно, вот так вот. А то я опять. Пару слов для брата Максима. Максим, верный тому, что сегодня нам обещал. И если он когда-нибудь что-нибудь, ну-ну-ну, ну-ну-ну, Это от Камилы. Максима я услышала, когда мы 10 лет ездили в парафияну. Тогда он был такой весь крутой, в бандане. И я очень удивилась, что как такого взяли в лагерь к детям, аниматором. А потом оказалось, мы поехали за продуктами с Сергеем Матюшонком, с Ватаром и с Максимом, тогда еще не братом. И, значит, сидя сзади в машине, я слышу их разговор, что как хорошо быть братом. Добрага здароўя, доўгіх гадоў жыцця, поспехаў і надзейных паплечнікаў, якія б яго падтрымалі ў кожную хвіліну, у кожную секунду. Усяго найлепшага. Дзякуй, Вікторыі. Пару слоў для брата Максіма. Хай Бог благаслаўляе. І ўсё? Дастаткова, гэта самае галоўнае. Добра, дзякуй вялікі. Szukam Ciebie o świcie, Synu Ojca Wiecznego. Szukam Twego oblicza, twarzy brata. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. Nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. Na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. Nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Niech zajaśnieje imię Twoje. Nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. ਢੋਲਣਾ ਵਿੱਚ ਤੁੰਬੇ ਵਾਲੀ ਤਾਰ, ਸੁਣ ਦਿਲ ਦੀ ਪੁਕਾਰ, ਆ ਕਰ ਲਈ। ਯਾਰਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀ ਨਾ ਏ ਭੈੜੀ ਨਾ ਏ ਚੰਗੀ ਦੁਨੀਆ, ਯਾਰਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀ ਨਾ ਏ ਭੈੜੀ ਨਾ ਏ ਚੰਗੀ, ਯਾਰਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀ ਨਾ ਏ ਭੈੜੀ ਨਾ ਏ ਚੰਗੀ ਦੁਨੀਆ, ਯਾਰਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀ ਨਾ ਏ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਦੱਸ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਬਸ। ਢੋਲਣਾ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਦੱਸ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਬਸ। ਤੁੜਕ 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 ਤੁੜਕ। Tout le monde va danser, on vient s'élancer, le son est lancé par les Français, on fait des galets, la vie И последнее слово, которое, вернее, пожелание для брата. Его сердце никогда не смущалось, чтобы он верил в Евангелие всегда и проповедовал его с радостью. Аминь.